Tē vai ra i roto ia mātou, e tiʻa i taʻahi e nei te ʻāvae i ʻō nei i Tahiti nei. Terā te fā mātāmua tāʻatiraʻa, ʻia ʻite rātou te tahi mau vāhi tā rātou i ʻore i ʻite aʻenei. Terā mai te tūʻaro te 19raʻa o te heivaraʻa, te mau motu tuhaʻa o te paeraʻa pōpō e haʻamata i te monirē piri te 400 rahiraʻa rātou mau māʻona, mai te mau pupu haʻamata i te taime i tō tātou fenua, Huahine, te Fare Family, i pīraʻe rātou i te pūhaparaʻa. Hoa here mā, fāriʻi mai tātou i tā tātou manihini nō teie nei pō, nō teie tumu parau, Massing Girl, peretiteni arataʻi ra i te ʻāmuitahiraʻa o te paeraʻa pōpō nō te fenua nei. Tuhaʻa atoʻa ra o te fāriʻiraʻa manihini o tā tātou e haʻafaufaʻa mai teie pō, mahana māʻa nei nā roto i teie nei tere nā tua, faʻanahohia e tō teie nei piha Tahiti Rātere, haʻamata mai Papeʻete, Papeʻete fano roa atu i Paea, mau haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa Tahiti. Te tuhaʻa atoʻa ra o te nohoraʻa o tā tātou e hiʻo mai teie pō, haere roa tātou i Taravao i roto i teie nei mau nohoraʻa, mai roto mai teie nei teitei faturaʻa, te Raʻiātea Board e vai ra i Taiʻarapu, mau nohoraʻa nō te taʻatoʻaraʻa, te tahi atoʻa o te mau tumu parau i tāpeʻahia mai nō tātou i teie hehē nei. Terā mai, tuafare mā ʻoe e fāriʻi mai ai te tahi nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō, mahana māʻa nei, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, faʻaara atu nā vau i te ʻōmuaraʻa o tā tātou mau upoʻo parau, teie hoʻi ia faʻanahoraʻa o tē ravehia ra i tō teie nei piha Tahiti Rātere, hōʻē taime i te matahiti, tere nā tua, ʻua tupu i teie pae poʻipoʻi nei 100 tiʻahapa rahiraʻa mau manihini, mau taʻata hoʻi nō te fenua nei, mau manihini atoʻa ra nō te ara mai, ʻua paʻiʻuma rātou nā niʻa i teie nei mau piha i tāʻie mai Papeʻete fano roa atu i teie nei tuhaʻa nō Maraʻa, haʻapāpūraʻa hau roa atu faʻaineinehia mai nō tātou i teie pō, e tō tātou pāpaʻi veʻa Laure Philibert. Māʻa hīmene iti nō te fāriʻiraʻa i te mau manihini nō te tere nā tua i Tahiti nei, te mau faʻaararaʻa, te taofe, fano atu ai te taʻatoʻaraʻa o te mau pahi tāʻie, i tua atu ia Maraʻa. I reira te mau faʻanahoraʻa i te faʻanahoraʻahia mai nō teie mau manihini, te vaʻa, hopuraʻa nā raro i te tai, te faʻaheʻeraʻa ʻirihoe tiʻa, e te vai atu ra. Ben, j'ai commencé par le paddle. Puis après, ben, j'ai fait un peu, je me suis un peu baignée. Nā niʻa te tahi ʻiri faʻaheʻe, tē vai ra te tahi hapuraʻa miti atoʻa tē faʻataʻahia nā mātou, te tītīraʻa hoa, te hapu ʻōpupu, tē faʻataʻa atoʻahia teie mahana nā te tāʻatiraʻa rātere. E ʻoaʻoa rahi te mau taʻata, tē vai ra te tahi mau manihini, tē tae mai i te fenua, mai te fenua Farāni, e ʻua rau te mau faʻanahoraʻa taʻata, ʻaita ʻoaʻoa rahi, ʻua rau te mau taʻata atoʻa, te uʻi ʻāpī, te mau māmā, pāpā, matahiapo atoʻa, e ʻaita ʻoaʻoa rahi roa, pauroa te mau taʻata i tae mai i te mahana. Te 27 nō ʻēperēra, faʻatupu ā te pū Tahiti Rātere i tāna mau faʻanahoraʻa, nā te nūnaʻa, e te manihini o teie fenua. Terā mai hoa here mā tō te tere, te tahi atoʻa o te mau tumu parau tā tātou e haʻafaufaʻa mai i teie nei pō, ʻōpuaraʻa paturaʻa nohoraʻa tē faʻaineinehia ra i te mau fatu teitei nohoraʻa, te Raʻiātea Board e vai ra i te tuhaʻa Taiʻarapu mā, mau nohoraʻa nō te taʻatoʻaraʻa i te tītauhia ra i te mau taureʻareʻa, faʻatiʻa i te faʻanahoraʻa o te ʻōfaʻi tahi, ʻua tupu te reira ʻōpuaraʻa i Taravao, i niʻa i teie nei mouʻa e fatuhia ra e ana, mai te haʻapāpūhia mai nō tātou i teie pō, Davidson Bennett. E ʻere teie te tahi ʻōpuaraʻa paturaʻa nohoraʻa mātāmua nā te Raʻiātea Board. I teie rā haereraʻa, e ʻōpuaraʻa ravaʻi atoʻa i te faʻahiahia, e fatu fenua ʻoia, e tē ʻōpua nei i te patu 125 fare i niʻa i te hōʻē tuhaʻa fenua ʻo tāna e fatu nei, 12 tā e te ʻāfa i te rahi i Taravao. Tā tātou e faʻahiahia nei, nō te mea, ʻia faʻaʻitehia mai te huru, te faʻanahoraʻa o teie mau fare, tā rātou e hāmani mai. E pāpū paʻi ia tātou ʻua tuatāpapa hōhonuhia te huru o te oraraʻa tā tātou e hinaʻaro. Tē vai ra te pae faʻaʻapu, tē vai ra te pae tūʻaro, te faʻaʻetaʻetaraʻa tino. E tē ʻite nei tātou teie nehenehe mau, teie vāhi nehenehe mau tā tātou e tiʻa nei. ʻO vai ʻaita e nehenehe e turu teie huru ʻōpuaraʻa, faʻahiahia mau. ʻŌpuaraʻa teie tei turuhia e te hau fenua, te hau farāni, e te mau fare moni o te fenua nei. Te tahi atoʻa tuhaʻa tā tātou e faʻahiahia nei, nā roto i teie faʻanahoraʻa parauhia OLSP, nehenehe ʻōna e faʻatopa mai te tārifa moni ʻāvaʻe, e te tārifa hoʻo, nō te mea teie ʻōpuaraʻa, nā mua, e mea tāʻāvaʻe, e tāpae atu i te faito, i reira ʻoe e hoʻo ai teie mau fare. Tē fā teie nei fatu taiete nohoraʻa, ʻia fatu te taʻata Tahiti i te tahi tuhaʻa fenua e tā rātou nei nohoraʻa. ʻUa ʻite hoʻi ia tātou te fifi tā tātou e fārerei nei nō te patu te tahi mau fare, e fifi fenua hoʻi ia. Mea ʻua ʻite tātou pauroa te faufaʻa tā te ʻōpū fētiʻi Bord, ʻaore ʻōpū fētiʻi Teariki, tē vai ra hoʻi tō rātou mau fenua. E ʻohipa ʻoaʻoa roa, nō te mea teie mahana tē ʻitehia ra e nehenehe atoʻa tā te taʻata e tārahu hōʻē fare, e riro atoʻa e fatu nō teie fare, e ʻohipa faufaʻa roa. E riro te mau paturaʻa i te ravehia i niʻa i te hōʻē ārea taime e 3 matahiti i te roa, e oti mai ia teie mau nohoraʻa i te matahiti 2027. Terā mai hoa here mā nō te mau nohoraʻa, te oraraʻa atoʻa i te mau motu, haere tātou i Rimatara, i reira hoʻi te tere o teie nei pahi Aranui Pā, ʻua haʻamata i tōna mau tere i te mau mahana i maʻiri aʻe nei, 11 rahiraʻa mahana ʻoia, nō te faʻatianianiraʻa i te oraraʻa, e te mau ʻohipa e tupu ra i teie nei tuhaʻa, Tuhaʻa Pae mā, mau haʻapāpūraʻa nō te ipu faʻaineinehia mai tō tātou nei pāpaʻi veʻa, Sam Teinaʻore. Te maharaʻa teie o te taime fanoraʻa o Aranui Pā i te motu nō Rimatara, ʻua faʻanahohia hōʻē vāhi ʻāpī nō te fāriʻiraʻa i te mau horopātete. Tei ʻō nei mā, ʻō nei tātou nei i Motuaʻoura, te vāhi e tei fāriʻi nei te mau rātere, tē haʻamātaʻitaʻi ia rātou e te fenua nei. Nō te haʻaʻiteʻite ia rātou e te manu ʻura o Rimatara, te peu tumu o te fenua. ʻEita i maoro roa teie tere o Aranui Pā i Rimatara, tītauhia ʻia rave vitivitihia te mau faʻanahoraʻa nō te fāriʻiraʻa, utaraʻa, e faʻaʻanaʻanataeraʻa i te mau horopātete. ʻUa tae pauroa mai rātou i uta terā faito hora 12, hora 12:30, e taime te reira nō te faʻataʻahia nō te mau parau rātere, e vai ra parau manihini, e vai ra i niʻa i te pahi, nō te haereraʻa, e muri mai nō te mātaʻitaʻi hoʻi i te mau vāhi e tano e haʻamātaʻitaʻi ia rātou, teie taime poto tō rātou e 4 pae hora, e tae noa atu i te faʻaʻiteʻiteraʻa ia rātou te mau oraraʻa e vai nei i Rimatara nei, ʻua tupu maitaʻi te reira mahana. Nō te poto paha o te taime, ʻeita i ʻāpī maitaʻi te feiā rimaʻī, ʻeita atoʻa paha i rahi roa te mau taoʻa e faʻaʻiteʻitehia. ʻAita atoʻa te tauihaʻa i maraʻa maitaʻi, nō terā paha ia e mea rahi roa te mau taʻata nō rāpae. Teie e haerehia mai aʻenei, mea rahi roa te mau parau taʻata hoʻi nō Tahiti, e ʻua pou maitaʻi hoʻi te mau tauihaʻa. Teie rā, ʻaita i tere maitaʻi tā mātou tauihaʻa teie mahana. 182 horopātete i tāpaʻohia nō teie tere i Tuhaʻa Pae mā, tē vai nei te mau horopātete nō te fenua Farāni, te fenua Marite, te tahi nō Tahiti mai, tē ʻitehia ra hōʻē maraʻaraʻa o teie mau manihini. I tō mātou haereraʻa mai terā matahiti i maʻiri aʻe nei, mea tanotano roa. I teie tere, ʻaita, mea au roa. E tē ʻite nei mātou, ʻua taʻuma te nūmera a te taʻata nō Tahiti. E haere mai rātou nā muri ia mātou i teie tere i te fenua Tuhaʻa Pae, ʻaita, mea au roa, ʻaita atu e. ʻO Rimatara te motu mātāmua o teie tere i Tuhaʻa Pae, e fano atu ā ʻo Aranui Pā i Rurutu, Raʻivavae, Rapa, e Tupuaʻi nō te faʻahope-roa-raʻa i teie tere. Terā mai hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei nō tā tātou ʻāpī tūʻaro, teie hoʻi e heivaraʻa o te mau motu, tuhaʻa o te paeraʻa pōpō, e haʻamata i teie monirē Fautaua, e ʻite i te mau tataʻuraʻa 18 rahiraʻa pupu, tataʻu atu i teie matahiti nei, te auraʻa rā 500 rahiraʻa mau māʻona. ʻAito i te matahiti i maʻiri, Punaruʻi o te fana. ʻAita atoʻa ra te mau ʻaito o te mau motu i haʻaparuparu ra, te fāriʻi family i Huahine, tē fārereihia atu e mātou i te pae poʻipoʻi nei, 55 rahiraʻa o rātou, ʻa hiʻo mai. Les fumeurs, c'est à l'extérieur, pas à l'intérieur. Nō te hora 9 i te poʻipoʻi te taeraʻa mai te pupu tamāhine tamaroa nō te fāriʻi Huahine, te pitiraʻa teie o te tere nō Moeariʻi, e teie mau tere, e faʻaineine ātea. Hau i te mirioni te haʻamāuʻaraʻa, te māʻa, te pōhapa, te utaraʻa, 55 rahiraʻa hoʻi o rātou. Maoti te tīteti manureva nā pupu, ʻamuhia i te ʻāmuitahiraʻa, ʻua toro atoʻa mai ra te ʻoire i te rima. Mea rau te tauturu i roaʻa mai e mātou i te matahiti, ʻO tāʻu ïa e hinaʻaro nei e haʻamāuruuru, te ʻāpoʻoraʻa ʻoire o Huahine, tē tauturu maitaʻi mai mātou. E te mau taiete atoʻa, tē ʻimi mai te rāveʻa ʻia maitaʻi riʻi mai tō mātou tere i te matahiti. Tē vai ra te feiā ʻāpī i roto ia mātou, e tei mātou aʻenei te oraraʻa i ʻō nei i Tahiti nei. Te rahiraʻa o tā mātou mau māʻona, te ʻimiraʻa faufaʻa, te faʻaʻapu mereni ānei, te faʻaʻapu melon ānei, terā te rahiraʻa. E tē vai ra rā roto ia mātou, e tē taʻahi aʻenei te ʻāvae. Auaʻe te mau fārereiraʻa mai teie, i taʻahi mai te ʻāvae i Tahiti nei. E vaʻu pupu tāraro mataʻi teie matahiti, mai roto mai nā fenua e maha, ʻaita faʻahou rā ʻo Maupiti. Terā te fā, te mau pupu e faʻamea, ʻia tītau nei mātou, ʻia faʻatupu nei tā mātou championnat i roto tō mātou mau motu, terā te fā. Te pupu e manuia, teie te fā, e tāpapa mai nei. Popora, te pupu ïa tā te Fārerei Family e haʻuti atu i teie monirē. Terā, tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini i teie nei pō, Mā, ʻia ora na, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai. ʻIa ora na, Mata, ʻia ora na. E aha te huru? ʻAita. Maha i te rohirohi, ʻaore rā, mea huru hei te ʻohipa haʻamata atu ai. ʻAita e haʻamata atu ra, tē faʻaineine noa ra, ʻua ineine ra, ʻua ineine hope, ananahi te tahi mau pupu nō te mau motu i tae mai ai. 19 raʻa teie o teie faʻanahoraʻa o te mau motu. Tē ʻitehia ra i te mau matahiti atoʻa ʻia tae anaʻe i terā ʻāvaʻe ʻēperēra, ʻua rahi roa te tūʻaroraʻa i te fenua Tahiti nei. Tē vai ra te ʻōpuaraʻa i roto ia ʻoutou, Tūraʻi, tā ʻoutou faʻanahoraʻa? ʻOia, ʻa tau matahiti teie nei tō mātou hiʻo noa raʻa i tā mātou nei mau ʻōpuaraʻa, e titotito riʻi i te mau ʻōpuaraʻa atoʻa te tahi mau ʻāmuitahiraʻa, ʻo tā mātou atoʻa ïa i manaʻo. Nehenehe, teie matahiti i muri nei, e tūraʻihia atu tā mātou nei ʻōpuaraʻa, teie hoʻi rā Challenge de Polynésie, e tūraʻihia ʻōna i roto i te ʻāvaʻe tiunu, tiurai ānei. E ʻōpuaraʻa teie. E pau mai terā mau pupu haere i ʻō nō te tuʻeraʻa pōpō, ʻo tē tūʻati mai e ʻoutou, pau te paeraʻa pōpō, ʻaore rā te vāhi nō te fāriʻiraʻa, te mau pūhaparaʻa fāriʻiraʻa i terā mau pupu. Nō te mea, ʻua fārerei, tē fārerei nei mātou i poro i te matahiti te tahi mau fifi. E fifi hoʻi rā, te pae ʻau nō te pūhaparaʻa, te pae hoʻi, ʻo te pae o te utaraʻa atoʻa. E mai te peu e vaiiho noa tātou tā te mau ʻōpuaraʻa, tā te mau ʻāmuitahiraʻa e tuʻu nei i te ʻāvaʻe ʻēperēra, i te faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa nāʻu hepetoma toʻopiti atoʻa. Manaʻo nei au e ʻuʻana faʻahou atu te fifi, nō te mea nei ʻua hinaʻaro te tahi mau pupu paeraʻa pōpō o te mau motu e tae ʻoiʻoi mai, ʻua riro ʻē nā te mau pūhapa nā pae hou mai paʻi ia te nāʻu piti fare tūʻaro Fatauʻa JT. Nō te mea tē vai atoʻa ra teie Festival des Îles, tā teie ʻāmuitahiraʻa tuʻeraʻa pōpō. Tā mātou atoʻa e faʻatura nei, ā? ʻUa feruri rā mātou, mai te peu e mea huru, mea au aʻe, ʻia tūraʻihia paha ia tā mātou, i te ʻāvaʻe mē tiunu mai te reira riʻi, e vatavata riʻi mai paʻi ia te mea, te mau pūhapa nā pae hou teie nāʻu fare tūʻaro. Teie nei tūraʻi nei ʻoutou, tē vai atoʻa ra te ʻōpuaraʻa i muri haʻamaitaʻi, e taui roa te faʻanahoraʻa, haere nei iho terā faʻanahoraʻa peho i roto i te faufaʻa o te hīroʻa tumu ānei, faʻatūʻatiraʻa. Mai te peu e tūraʻihia e fāriʻi te mau pupu paeraʻa pōpō, e pau mai roto i te Challenge Polynésie, fāriʻi rātou e tūraʻi. E haʻamaitaʻi hoʻi te ʻāmuitahiraʻa paeraʻa pōpō te parau nō te nohoraʻa. Te tahi fā tā mātou ʻōpuaraʻa, tā mātou i feruri nō teie Challenge de Polynésie, teie matahiti i muri nei. Te tahi vāhi pūhaparaʻa nō te taʻatoʻaraʻa te mau pupu o te mau motu, ʻia noho rātou hōʻē noa vāhi, ʻa tahi, ʻa tahi ia manaʻo. E te piti, ʻia nehenehe atoʻa e haʻafaufaʻahia te parau nō te hīroʻa tumu, i roto i te vāhi nohoraʻa. Hiʻoraʻa, mai te peu, te noa e nāna mahana monirē pō, nāna e haʻamata e ʻiriti te faʻaʻiteraʻa, ʻaita e nehenehe e hōʻē hora nō te faʻaʻiteraʻa, te tahi nau miniti, nehenehe e ʻōpere nā niʻa i te mau pupu nō Raromataʻi, Tuamotu ānei. Mahana piti pō, nā te mau Paumotu paha ia, nā te mau pupu nō Tuamotu, e hiʻo mai te tahi faʻaʻiteraʻa tā rātou hinaʻaro, nā roto i te reo hīmene, nā roto i te ʻori, te mau rāveʻa atoʻa tā rātou, e te mea atoʻa tā rātou e hinaʻaro i faʻaʻite. Māuiui tāua i niʻa iho te teimaha, te haʻamāuʻaraʻa o terā mau tere. Tē ʻite ra tāua i terā tumu parau nā ʻoutou e amo te mau tīteti. Tē vai ra te faufaʻa e ō mai roto ia ʻoutou, tē vai ra te mau rima tauturu ia ʻoutou, nō te amo i terā hopoiʻa? E, tē vai ra te tauturu, nā mua ra, nā mua roa haʻamāuruuru nei au te hau fenua, tō tātou faʻatere hau nā mua roa, Nahema Temarii, te pū IJSPF, pauroa te mau matahiti e tauturu mai hoʻi teie pū, nō te mea, nō te haʻamaitaʻiraʻa e nō te faʻatupu iho ā rā te ʻōpuaraʻa. Teie nei rā, ʻaita e ravaʻi. ʻAita hoʻi e ravaʻi te mau matahiti atoʻa, nō te mea, tē ani atoʻa mai ra te mau pupu, nō te mau motu iho ā rā, te mau tauturu ānei, te tīteti manureva iho ā rā, ā? Teie matahiti, ʻua amo te ʻāmuitahiraʻa, 70% te haʻamāuʻaraʻa o te mau tīteti nō te mau pupu atoʻa. ʻIa nehenehe rātou e pau mai i ʻō nei Tahiti nei, nō teie Challenge de Polynésie. Te tahi terā tauturu i manaʻo i ferurihia, ʻia nehenehe ia rātou e faʻaineine ia rātou i ʻō, e nō te ʻī mai tā rātou ʻāfata, ʻaore rā pūtē, ʻimi te tahi mau faufaʻa, nō te pau mai ʻo fou ānei tā rātou pūhapa, te māʻa e aha atu ā. E iti riʻi mai paʻi ia tā rātou haʻamāuʻaraʻa, nō te mea tē tuʻuhia ra teie tauturu. ʻIa feruri atoʻa ra mātou, mea maitaʻi, e tē tiʻaturi nei au teie mau matahiti i muri nei, e tuʻu faʻahou mai te hau fenua i te tahi mau rāveʻa maitaʻi ē. Tē ʻite ra tāua te mau motu, ʻua pau mai te mau motu i teie matahiti nei, e ʻimi te rāveʻa haere mai i terā rē mātāmua, te mea tō Tahiti terā i ʻitehia ra i niʻa iho te tiʻaraʻa mātāmua, te pae o te mau tāne, e te mau vahine, e aha te poroʻi hopeʻa, terā mau pupu, hau ā ʻiriti atu e ananahi. ʻAita, tē tiʻaturi nei au ē, e tupu maitaʻi te ʻōpuaraʻa, ʻa tahi roa, e tē haʻapāpū atoʻa nei au ē, ʻaita te mau motu e pau mai haʻavarevare. Haere mai hoʻi rātou e ʻaro tō Tahiti, ā? Tāʻu rā e tāparu ra ia tātou pāʻatoʻa, nau pupu e ō mai roto i te ʻōpuaraʻa. ʻIa tupu noa te hau, haʻuti mā, e manuia hoʻi ia te manuia mai, tere piti, tere toru, tā tātou atoʻa e fāriʻi. Māuruuru maitaʻi mā te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō, ʻaita atu e poroʻi, faʻaitoito i roto i terā hepetoma ʻohiparaʻa. Māuruuru te fāriʻiraʻa. Māuruuru Mata. Terā hoʻi mā, tūʻati mai ra tātou i te pae o te tuʻiraʻa pōpō i te fare, i reira te ʻōpani roa raʻa, te heivaraʻa a te mau motu haʻapurorotiʻahia i teie pāhehe nei, te tapera'a mahana, te tuʻiraʻa i rotopū ia Viarei e Orapa. Viarei tē faʻaʻite i tōna pūai i teie matahiti maha, nāna hōʻē nā rapa. Viarei e pupu teie nō Punaʻauia, ʻua ʻitehia i roto i te tuhaʻa o te tuʻiraʻa pōpō i raro aʻe i te fare nō te maharaʻa o te taime, ʻoia i te mauraʻa mai i teie tiʻaraʻa mātāmua, te taʻata faʻaineine o rapa Philippe Miquel, ʻo tā tātou e faʻaroʻo mai i te mau manaʻo uiuihi atu i te pāhehe nei tō tātou pāpaʻi veʻa, Olivier Huc. Te ʻoaʻoa te mahana, même si ʻua pau mātou i te haʻutiraʻa, ʻua ʻite au taʻu mau feiā ʻāpī, tae rā mai nei te tahua, ʻaita e hinaʻaro rātou e haʻuti, haʻuti. E haʻamāuruuru roa vau ia Viarei, te pōtiʻaraʻa i teie matahiti, mea e hoʻi faʻahou mai ā mātou i teie matahiti i mua. E hoʻi faʻahou mai. Voilà, toŋihia maitaʻi. Terā mai hoa here mai, e teie nei tumu parau, ʻua hope atoʻa teie nei veʻa nā tātou, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō, mahana māʻa nei. Roto maʻa te meti tā tātou nei veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia atu e Davidson Bennett, e fāriʻi atoʻa mai ʻoia i teie manihini nā tātou, i niʻa rā i teie nei hīmene ʻAiʻa Huahine a Hono, faʻaotihia mai i teie nei pupu paeraʻa pōpō nō te fārereiraʻa family tātou i taʻa ʻē atu ai, mai te ia tātou, pārahi ana ra.